Siap. Ini close. Close. Oh, ya déh. Menawa ana lakar suwa satya karya ajeng jagat Medang Bulan. Puniki kawéntenané irika ring Medang Bulan, jagaté nglangihin becik anak Betara Agung. Becik jagat Medang Bulan. Inggih, Betara Agung. Kar, kupingnya apa jani? Kupingnya apa? Nyak bawa medal kuping. Dua. Sing kidang, sing kidang. Dia kalau produk ini. Ayo, ya. Niki sampun ana maring kandang catus batu Betara. Percaya bakti, mangkin sampun rauh niki ring perempatan nagara. Yan dipraya rebujuk maring kandang sétra bebajangan. Mangke pacang berikut nunggu ke sétra bebajangan. Iya, iya. Iya. Niki sampun prapta anang sétra bebajangan Betara. Sané mangkin sampun niki rauh niki ring sétra bebajangan sapunika. Segera. Kanjekan sampun ana maring kandang sétra bebajangan. Nggih, nggih. Kéwala Sang Hyang Wisnu sampun menjadi selekta. Sané mangkin Betara Wisnu sampun mendados selekta. Kéwala yadnya yadnya di jalan nganggo saya. Nggih. Ampun. Sira Sang Hyang Wisnu ngaturiang kaya mangkin. Ayo, kula titiang Betara Wisnu sané mangkin. Sampun sayaga, sayaga, sayaga. Inggih, durus, durus, medal. Sampun, sampun, sampun menang. Ari panjenengan sampun menangi déwék. Bisa sampun, Paduka Cokor. Telek, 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 telek. Ganti dulu. Yan, Yan, anggo tripodnya sih, ya. Oh, ada yang besik, ya. Ada yang besik, ya. Palung ya. Pas yang goyang limo. Ayo, minum di dalam kampung, sangkaning negara Medang Kemulan. Ayah Ratu, Ratu Sang Memanti jagi luhur paduka Betara mangda kenging jagat titiang ring Medang Kemulan memanggih persada sisi rahayu keng emas. Duit sangkaning cicing anu dumun memencak aci leluhur saking jagat Medang Kemulan. Betul dia mau nang. Lamun betul satu di dalam kampung. Iya, jalan. Jagi tak. Ewala Sri Aji Jaya Kusuma mangda tanarep mamong kadang Ratu. Nika té mawinan nika Sri Jaya Kusuma mangkin. Ayo, mangkin aran Ida Betara Wisnu. Sampun, Inggih, Ratu, Ratu Paduka Betara titiang di dalam kampung, matur-matur Paduka Betara. Durus medal, medal, Paduka Betara, medal. Ari antukan puniki sampun parancangan Paduka Betara, sampun ngiring sayaga Paduka Betara kan mangkin. Durus, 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 durus. Napi mahawanan suwe pisan niki pesenangan Ida. Raka, ayo, titiang, titiang. Kewala agung dunia pertiaksa untuk aku. Ayo, titiang enten dunia siapa? Jagi ngiring sing dalam kampung. Aduh, gua geni ngabar-abar kaya mangkin. Aduh, api ngabar-abar. Ayo, titiang Ratu. Enak itu mangke. Lumawanda sira sami pertaruhan. Ada kan, ada. Yang penyuri, yang penyuri kayak gitu. Oh, lagi isi, oh. Mriki pamargine ke? Mriki pamargine ke? Pasupati durus medal-medal kadi mangkin. Mangda sida ngamargiang nglabahin buta kala makasami niki sané wénten ring Medang Bulan. Terus, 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 terus. Iki nonton maling bisa. Iki nonton. Ini sing percaya. Sing percaya. Nonton iki. Ayo, iya. Apan sampun Brahma Wisnu Iswara kaya mangkin. Ayo, ayo, satu ada. Sampun betul. Betara jagat kami mangkin. Terus, medal, medal. Ayo, ayo, iya. Enak mangké pamita ring jagat Medang Bulan. Ayo, ayo, iya. Mangkané medal. Apan kamu? Rani bingung apa dah alir apa nih? Nawegang ring Nyoman Dori, ring Nyoman Dori. Ledang ngiring, ané baté ngiring dija. Matur belas asih wau. petang. Niki kita satu. Wah, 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 sira kabeh. Sang Hyang Iswara. Orang seperti orang sarana. napak kendang. Ini Ida melinggih, jujur kendangé. Ada naik gedé. Hah?